tawo ha aton, labi na kon piyesta. Just imagine, no? Piyesta, they will just go to the food and eat right away. Diri na gud hira nag-aampo. That is why usa ini ka hagit ha aton, usa ka challenge nga as we celebrate the feast of the Lord's baptism, dinhi ipapakita ha aton kung diin ada dida ang aton pagka-Kristiyanos ngan pagka-Katoliko. Nakanumdom ako hin usa nga istorya nga ha aton kay ini gud ang bunyag, after naton kita gibunyagan, nawawara na kita ha simbahan. May tulo ka padi nga may problema hira han ira simbahan. Ang ira problema amo nga damo tamsi didto han ira simbahan, mga balinsasayaw. Inin mga balinsasayaw nakakasamo kay nagkakahugaw iton simbahan. And then, nag-istorya hira kung gin-aano nira pag-solve ini nga problema, no? Ang una, nasiring hiya nga akon ginpamusil nga mga ini nga mga katamsihan para diri na bumalik, pero nabalik man la gihapon. And then, ang usa sumiring, aw, akon ginbutangan hin pesticide ini nga mga tamsi para mangawara, no, mangamatay. Pero nakada lang gihapon. Pero ini ang ikatulo, nasiring hiya, may-ada ako maupay nga solusyon nito. Nasiring ang duha nga padi, ano man nga solusyon? Ang solusyon nito, karuyag sidngon nga imo la ito bunyagan nga mga tamsi. Pagkatapos ito bunyag, diri na ito mabalik ha simbahan. Ha aton, diri ito amo ang karuyag sidngon, no? Ang bunyag, amo naton pagsulod dida han aton pagka-Kristiyanos, han aton pagka-Katoliko. Sanglit, mga kabugtoan ko, ang bunyag usa nagpapakita ha aton nga hinaot kunta bumalik kita, makadto kita, ngan mag-ampo kita, ngan ipapakita ha aton nga kita mga Katoliko, mga Kristiyanos. Ang akon pag-isiring, kung ikaw gibunyagan usa nga lalaki, ikaw tawagon nga pogi, kay ada ha imo, the presence of God is inside you. Kung ikaw usa nga babayi, gipapakita dida, ada ang Dios ha imo, because the sense of Christ is inside you. Sanglit, iton bunyag usa ka diamond. Kung diamond gali, it will shine ngadto han iba nga mga tawo. Sanglit, kita liwat, han aton bunyag, it will shine to each and every one of us. Let that diamond sparkle as shine as it is. Amen. An Ginoo mada unta ha iyo, ngan bendisyonan unta kamo han Makagarahom nga Amay, Anak, ngan Espiritu Santo. Amen. Nagpapasalamat ako ha iyo ngatanan, ha aton mga sponsors, ug hinaot ko unta magkirigta kita ngahaw ha sunod nga Domingo. Sometimes I realize when I gaze in the skies, this spinning world is not my home. A place of mystery, a land of